Ab ku hoge derebu yajal amin gab. Amen. Prabhu nuluk lega lokiam doba neka. Ab puri geren tugung puisi derebu Matthew ge likhiname dere ginika o Prabhu. Derebu Matthew ge likhinam chapter 20 verses 1 loge 16 godabe. Aulapang hati e seberipan. Anggur balung mebu ni aku mige anggur balung ho rige dube ni kegune jo dube kamchi ho angpan. Me jonamam alu longam rejo diner tangke tagu jiderin hala bingre la bulam mige balung be angpan. Me aru ge eme tangdung kia ho bajar ho angpan. Huk ho ni halung ge rise angse doma be dakpe nia buam kapapan. Ho me bulam bingpan nulkam angidla ngage balung alo rita. Hoge ngu nulam rijo ale bu jiterin. Ho bul e angpan. Ho koyong ho alu ge eme tangdung ariang le aini ho. Hoge arium ge eme tangdung om ho mi angkar laila ho hep kalam ripan. Hoge arium ge eme tangdung angu mase ho me bojar doku be angkar ri ho ni asake tunglung e dagdung denamam kapa laila me bulam teupan. Nul e so alu lopungam hogu ada rima be hogu be dania kama dakpe pane. Bul e bingrek pan ni aku kam ngule jodibu doma. Ho me bulam helo alepa nulkam ngage anggur balong alo anggedla rita hela bingpan. Arium riku ho atu e mige rige buam bingpan ribu malangam lakto. Hoge jodinam koyong yachuk habu loge hoge hacho chochik buam rijongam jitu. Arium ge eme tangdung angu ho rirak bu malengam kam dinar tangke tagu tagu jipan. Hoge jodinam bingcho nam ni e rijongam narek debe hari kuho bulam lebo ya jiterin hala mangpan. Hemabdi bul malenge kam dinar tagu tagu ain bejipan. Ho bul e bul ge tangke tain nalai la mangpang malai la bedum rimam ripan. Bul e bingpan jodinam koyong yachuk bu malang e eme tangdung akin gup ritek pan. Hemabdi ngule donye agu ho ale lopang ripan. Hepje kam nu bulam ngulam kariang be jipan. Hoge atu e bul pingko ho ni akuni bingrak pan. Teya to ajin ngunam mema ala logu gube dinar tagu gube nu terek pan. Sije nage rijongam nalai la nam be angtu. Ngu jodinam koyong yachuk buam kam nam kariang be jiname nga atu ge mangname. Ngu atu tangke taing nga mangku be renew ramre. Hoge ngage jihanam gube nu hogu be inghadune. Hoge Jisu lukuta bingpan kokang jakbu e atuk cho be ritarin. Hoge atuk cho bu e kokang jak be ritarin. Si ngulge Prabhu Jisu Kristo ge tugung pui e. Nampaden Prabhu Jisu Kristo. Kristo amine ngage mangjang buni tunglung malangam lukude Jai Jisu. Sulu alu ngul gube diobar alu pa hoge derebu alu kampa. Sulu alu ngulge atuk cho pori nam si nikrikabu Isaiah kitab lo ngule kapa terin. Isaiah kitab chapter 55 verses 6 loge 9 godabe. Isor ngulam bingtam terin nulge mangnam si ngage mangnam ain be doma ke. Isor ge mangnam si ngule niaku ge mangnam ain be doma ke. Hogu be Isoram mikar lokam mi paterin hoge miam guktula Hoge akik jakbe nule mangjang jakbe gublokam miam mipaterin. Hoge nichi so haterin hala. Hoge ngul malangsi niaku malangsi rimar angmar bu nipa, pap nipa, hogo be Isor ngulam bingtampa, secheng ke ni ain be doma ke. Secheng ke ni ain be doma be, he hugu be, ngage saya alung, ngamni gugdu, ngamni mikardu, hala. Hogu be, atuk cho porinam sulu alu nikrkabu Isaiah ngulam bingtampa, nage Isoram, atuge ha mangnam lo, achik jak be gugdu, nage Isoram aleja be mikartu hala ngulam bingtam. Ain din porinam si ngulge derebo Paul ge likhinam Philippians ni gube chapter 1 verse 20 loge 24 hoge 27 gudabe. Hoge derebo Paul ngulam bingtam terin. Ngulge sangnam si Kristo loge Kristo gube. Ngulge sangnam si Kristo loge Kristo gube ngulam bingtam terin. Hogube ngulge sangnam si ngulge aya gube ngul sangmadu. Aya gube, adin gube ngul sangmadu. He mabdi ngulge sangnam si hoguin be hoguloge sangdu herini mige tugung pui loge ngul sangdu. Tugung pui gube ngul sangdu. Jisu Kristo ge sangnam kam mige atuge abuge agam loge sangpan. Atuge abuge gamchar lo sangpan. Ngul kam Jisu Kristo ge tugung pui loge sangnam si mige atuge gamchar gamle loge sangnam karyang kachang pan hala. Hoge ngulge sulu alu ge tugung pui si derebu Matthew ge likhinam chapter 20 verse 1 loge 16 godabe. Ngul aulapang hati tologe nitingam ngulam sulu alu ngulam bingtampa. Ngulge anggur balung ngulge anggur ge bagan ge niting lo ngulam sike hoguin be aulapang hati ngule doterin hala ngulam chingmupan. Ngulge anggur bagan ge malik si ngulge Isor pa, ngulge Jisu pa, ngul malang si kam renia debu, kam renia bu, ni hisab lo ngulam katam pan. Ngulge keje ge donam si, ngul 2020 ge niaku ge ni donam si, ngulge business ni hisab lo dodu. Ak kam riri ni ngul tangke tainam kam ak paidu. Ngulge hogu kam kam rima lo kam tu, ngul hogu kam dese tangse kam pairam. Hoge ngul hogu kam manglak gyolak ram. Ngulge atar buni, atar jak be kam ridu, atar jak be kam rilo kam, atar jak be ngule dharma kam naniu du. Hoge tuka puisa je kam ngule paidu. Hogu be sulu alu ngulge niting loge kam rinia buni sike mangpan ngul ak jari lokam ak paiten. Hoge amabu ribu niabu mala amabu mi gutak sike naniuten heke mangtula hik jabe kam repan. Hemabdi Jisu Kristo ge mangnam si ngulge secheng ge ni ge mangnam ain be doma ge he hugube ngulge Jisu Kristo ge ania nam si ngulam pap ribu je kam, pap rima bu je kam, ngul karyang kachang du. Ngulam ania mangpa du. Ngula allo kiam, ngulam ania mangpa tula, ngulam domu sangmu du. Hogu be mige aming lo, mige bagan alo anggur, bagan alo kam rinia buniam, aru kam chi habu am kam, karyang kachang ja be tangke tainan jepan. Arium, arium hediku lek lo habu am kam, ania mangpa tula, karyang kachang ja be tangke tainam jepan. He hugu be, ngule luku luku heke mangdu, malja, suru hama pa, girja kam hama pa, male pap ribu ain be ngulam lukuri ni, ngule seke manghiak du, ngulam bio hiak du, niam bingbak du. Hema bi Jisu ngulam sulu alu bingtampa, ngulge atuk cho habu am kam, ngule karyang kachang ja be ngulam ania mangpa tula, ngule blessing jidibu, atar saka jidibu si Jisu pa, mige atar saka jinam am kam karyang kachang pa, hogu be sulu alu soge, anggur long loge, ngulam seke chingmu pane mige ania nam si, ngul malang gube, mige aming lo, ngul aleja be kamri lo kam, ngulam karyang kachang ja be, ngulam atar saka jiterin. Hogu be sulu alu ngul aleja be mangpa tuju, hatu hakam gu Jisu gube ngu kamri pane. Hakam Ngam gu Jisu amin gu be ngul ge sulu alu ge kam rinya bu ain be ngu kam ripane. Ngu kam rima lo kam sulu alu diobar alu lo ge ngul kam ridugu be dopa. Jisu amin gu be mi ge bagan lo kam ridugu be dopa. Mi ge anggur bagan si ngul ge church. Mi ge anggur bagan si ngul ge emik. Ngul ge anggur bagan Bible lo ge kanam si ngul ge atu ge nyoku. Hatu ngul malang atar jak be, hakam gu ngul ge atar dopa, ho malang lo ge, ngul ge church, ngul ge imik, ngul ge nyoku gu be, Jisu amin lo ge, ngul kam rinya tuju. Ho gu be, Jisu ngulam bingtam pa, hi ale ja be kam ribu, jaktang ja be, jaktang ja be, nulam tangke tainam jiterin hala. Ho gu be hatu ngul malang sulu alu niam niamang patula niam engage maje kam ale ja be engage mud gu be ngul ale ja be prarthana man biur laju. Ho ge niam niamang parini Isor Jisu Kristo hogoin be mi ge bagan lo kam redugu be habu niam hogoin be aniamang pale kariang kariang kachang jak be aniamang papan kariang kachang jak be tangke tainam jipan ngul ge emik, ngul ge nyoku so, ngul ge bagan, ngul ge rongo lo hiye kam habu, malai kam rinya bu niam ania ja be, kariang kachang ja be aniamang pam dugu be, ngul ale ja be prarthana manya laju. Malang malang duku de.